Diskusaun meza redonda dezafiu no oportunidade ba nonu governu konstitusionál. Atividade diskusaun ida-ne'e organiza husi NGO La'o Hamutuk, ho objetivu hakarak halibur ideia husi partisipantes sira ne'ebé realiza iha Arkivu Muzeu Rezisténsia, kinta-feira semana ne'e. Reprezentante organizasaun La'o Hamutuk, Elizaria Fébia Gomes informa, meza redonda ne'e atu halibur ideia husi membru governu anteriór no agora, inklui sosiedade sivíl, kona-ba dezafiu hirak ne'ebé governu da-sia sei hasoru iha futuru. Organiza meza redonda ne'e ho objetivu ida atu halibur hanoin sira husi parte governu, governu atuál, no mós husi Parlamentu Nasionál, no mós atividade akadémika, no inklui sosiedade sivíl, atu fahe hanoin kona-ba dezafiu no mós oportunidade hirak ne'ebé maka governu da-sia sei hasoru. No mós iha tempu hanesan bele fó mós rekomendasaun ba iha governu atu oinsá sira bele tetu iha sira-nia implementasaun planu programa sira iha tinan 5 ne'e. Ne'e maka objetivu. Ami-nia observasaun ba iha orsamentu retifikativu ne'e, jeralmente ami hanoin katak di'ak tanba akontese redusaun ida iha levantamentu husi, maski nune'e ami kestiona ba iha tempu, tanba tempu agora fulan 4, ita sira hatene katak, klaru katak presiza mós haree didi'ak ba iha ezekusaun orsamentu nian, tanba ezekusaun, ita haree katak to'o iha fulan 8 nia laran mós, foin maka 32%. Entaun, ami kestiona ho tempu ida kurtu hanesan ne'e, será que governu iha duni kapasidade atu implementa programa hotu ho di'ak? Tanba ne'e mak ami fó hanoin katak governu presiza duni atu haree didi'ak programa ne'ebé mak urjente hodi foti. Mós sira ne'ebé mak karik la urjente, di'ak liu adia tiha ka suspende tiha lai, hafoin haree fila fali iha sira-nia planu anuál ba 2024. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo, ne'ebé marka prezensa iha meza redonda ne'e dehan, diskusaun ohin loron ho matéria kona-ba kuidadu despeza, tanba durante ne'e tendénsia no hakarak liu mak despeza, maibé la tau konsiderasaun ba iha reseitas. ONG La'o Hamutuk apresia ba proposta orsamentu retifikativu tinan ne'e, ne'ebé úniku, tanba governu konsege halo redusaun 13% ka biliaun 1.81, kompara ho OJE orijinál ba tinan 2023 nian. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.